stop. Masuk, masuk, masuk. Jangan keluar, masuk. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.